na imię Tomek, jestem z Polski. Wybrałem Almerię, ponieważ uważam, że jest to przepiękne miejsce na południu Hiszpanii, pełne słońca, pełne wspaniałych, pięknych plaż i uważam, że była to znakomita decyzja. W Almerii urzekło mnie najbardziej słońce, piękne plaże, multum miejsc, w których można dobrze zjeść, dobrze się napić i wspaniała kultura. Tak, miałem kilka wizyt moich przyjaciół, m.in. moich przyjaciół z mojego uniwersytetu z Krakowa. Oczywiście z pewnością wrócę do Almerii w przyszłości. Almeria to jest najlepsze miejsce do studiowania. Take it up, take it over, take it